Om Namo Bhagavate Vasudevaya. And what sloka? Shloka is 30 to 40. Moving fast. Oh, wow. Yeah, this is a storyline. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyas. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Virayam. Nityam Bhagavata Sevaya. Okay, so ninth candle, chapter 4, starting with text number 30 and then going on. 30. So I'll just read the verses until we get to the one with the first word. はい、節を読んでいきます。Vitante Kartikena Si Triratram Sanuposhita Snatat Kadachit Kalindhyam Adim Madhavane Shayat. In the month of Kartik, after observing that vow for 1 year, after observing a fast for 3 nights, and after bathing in Yamuna, Maharaj Ambarish worshipped the Supreme Personality of Godhead, Hari, in Madhuvan. 翻訳。この誓いを1年間守り、3日間夜の断食を行い、ヤムナー川で沐浴を済ませてから、カールティカの月にマハラージャ・アンバリーシャは、マドゥバナで思考人格神ハリを崇拝した。It's interesting. I didn't know it was in Madhuvan. Madhuvan is where Dhruva Maharaj did his tapasya also. Hare Krishna. すみませんでした。Madhuvan is one of the main 12 forests. And it's a special one. Haribol? Hare Krishna. Madhuvan is one of the main forests of Vrindavan. マドゥバンというのはブリンダーバンの一番主なる森です。So I hadn't remembered that Ambarish was in Madhuvan also. バドバンで私は思い出しますが、アンバレシもマドバンであります。Madhuvan is where Krishna killed the Madhu demon, so he's called Madhusudana. クリシュナはマドスナダという名前を持っています。それは悪魔マドゥをやっつけた人という意味。Madhuvan is where Dhruva Maharaj did his tapasya. でドゥルバーマハラージが苦行を行った場所です。So it's the only of the 12 forests, it's the only one where there was Leela in all 4 yugas. 12の森ですよね。その中で4つの In all the different yugas, Krishna had some Leela in Madhuvan.
すべてのその10人ですかね、森のはそれぞれにクリシュナの遊戯が行われた場所です。Okay, so anyway, it's a special place. And Krishna had many pastimes when he came. まあ、クリシュナはさまざまな娯楽を行っているわけです。Okay, the next verse is two verses, 31 and 32. Mahabhisheka vidina sarvopaskara sampada abhischa bharakalpaya ganda malya hanadivi tad gatantara bhavena pujayan asakeshavam brahmanamscha mahabhaga siddhartham api bhakita. Following in the regulated principles of Maha Abhishek, Maharaj Ambarish performed a bathing ceremony for the deity of Lord Krishna with all paraphernalia. And then he dressed the deity with fine clothing, ornaments, fragrant flower garlands, and other paraphernalia for worship of the Lord. With attention to and devotion, he worshiped Krishna and all the greatly fortunate Brahmins who were free from material desires. マハラージャンバリーシャは、マハービシェーカの規則原則に従って、あらゆる品々で、シュクリシュナの心臓を沐浴させる儀式を行った。それから、心臓に素晴らしい服を着せ、装飾品やいい香りのする花の首輪など、さまざまなもので主を崇拝した。注意深く献身を込めてクリシュナ、および物質欲から解放された大いに幸運なブラフマナたちにすべてを崇拝した。Another 2 or 3 verses here. Gavam Rukma Vishaniyam Rupyam Grinam Suvasanam Vaya Shiva Vayorupa Vatso Paskada Sampadam Prahinot Sadhu Viprejo Griheshu Nyabudani Sat Bojayitva Dijam Agre Swadvanam Gunavatamam Labda Kamaya Anugyata Paranayo Sachakrame Tasya Taryati Ti Sakshat Durvasa Bhagavan Abhu. Thereafter, Maharaj Ambarish satisfied all the guests who arrived at his house, especially the Brahmanas. He gave in charity 60 crores of cows, whose horns were covered with gold plate, and whose hooves were covered with silver plate. All the cows were well decorated with garments and had full milk bags. They were mild-natured, young and beautiful, and were accompanied by their calves. After giving these cows, the king first sumptuously fed all the Brahmins, and when he was fully satisfied, he was about to observe the end of the Ekadasi with their permission by breaking the fast. Exactly at that time, however, Durvasa Muni, the great and powerful mystic, appeared on the scene as an uninvited guest. その後、マハラージャ・アンバリーシャは、家にやってきたすべての客、とりわけブラフマナたちを満足させた。金箔で角を覆われ、銀箔で蹄を覆われた6万頭の牛を施した。牛たちはどれも装飾品で美しく飾られ、乳房にはミルクがあふれていた。皆穏やかな気質で若く美しく、子牛を引き連れていた。これらの牛を与えてから、王はまずすべてのブラフマナに豪華な食事を与えた。そして彼らが完全に満たされると、彼らの許しを得て、エカーダシーの締めくくりとして断食を破ろうとしていた。しかし、ちょうどその時、偉大かつ強力な神秘家であるドゥルバーサムニが招かざる客としてその場に現れた。
Okay. So uninvited guests. Now, in modern time, we might think that's, rude or, auspicious or something, but in Vedic culture, the uninvited guest is called Atiti, and it's considered like God has come, and he has to be treated very, very special. インドの文化なんですが、招かざる客が現れたと、それがアンバリーシャ・マハラジにある。And Durvas Muni is always like that. He just comes. ドゥルバーサムニ。ドゥルバーサムニはこういうような、計らいというか役割をすることが多い。He's a special personality. とても独特な人です。Tam anarchit titimbupa pratyuttana sanahana yayache vyavaharaya padamulam upagata. After standing up to receive Durvasa Muni, King Ambarish offered him a seat and paraphernalia of worship. Then sitting at his feet, the king requested the great sage to eat. Shuri, 翻訳お願いします。こっち画面出てないんですか？はい、立ち上がってドルバーサムニを受け入れてから、アンバリーシャ王は彼に座を進め、崇拝の品々を捧げた。それから、その偉大な聖者の足元に座り、食事をするように求めた。Pratinanja satam yacham kartum avasyakam gata nimam maja brihadjayan kalindi salile shive. Durvasa Muni gladly accepted the request of Maharaj Ambarish, but to perform the regulative ritualistic ceremonies, he went to the river Yamuna. There he dipped into the water of the auspicious Yamuna and meditated upon the impersonal Brahman. ドゥルバーサムニは、マハラジャ・アンバリーシャの要望を喜んで受け入れたが、定期的な宗教儀式を行うためにヤムナー川へ行ってしまった。そこで貴重なヤムナーの水に身を沈め、非人格的なブラフマンを瞑想した。Muhurtadar vasasyayam dvadasyam paranam prati chintayamasa dharmagyo dvijastad dharma sankate. In the meantime, only a muhurta of the Dwadasi day was left in which to break the fast. Consequently, it was imperative that the fast be broken immediately. In this dangerous situation, the king consulted learned brahmanas. その間に断食を破るドバーシーのムフルタだけが残っていた。つまり、それは直ちに断食を破らなくてはならないという緊急の事態であった。この危険な状況において、王は学識あるブラフマンたちに意見を求めた。And the technical things about breaking fasts and everything. ここの話は、そのテクニカルってなんだっけ？テクニック、その破るときの細かいことです。Brahman ati krame dosho dvadasyam yad apane yat kritva sadhume bhuyat adharmo bana mam sprishet ambasa kevalenata harisye vrata paramam ahur abhap
Kshanam Vipra Yashitam Nashitam Chatat. The king said, to transgress the laws of respectful behavior toward the Brahmanas is certainly a great offense. On the other hand, if one does not observe the breaking of the fast within the time of Dwasi, there is a flaw in one's observance of the vow. Therefore, O Brahmanas, if you think that it would be auspicious and not irreligious, I shall break the fast by drinking water. In this way, after consulting with the Brahmanas, the king reached a decision. For according to the Brahminical opinion, drinking water may be accepted as eating and also not eating. 王は言った。ブラフマナに対して敬意ある振る舞いの法則に背くことは明らかに大きな侮辱です。一方、ドゥヴァーダシーの時間内に断食を破らなければ、誓いの真珠が無効になってしまいます。ですから、ブラフマナの方々よ。それが吉兆であり、非宗教的にならないならば、私は水を飲んで断食を破ろうと思うのです。このようにして、ブラフマナに相談してから、王はこの決断にたどり着いた。ブラフマナの意見によれば、水を飲むことは食べたと受け入れることもできれば、食べていないと受け止めることもできる形である。So here we have purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. When Maharaj Ambarish in his dilemma consulted the Brahmins about whether he should break the fast and wait for Durvasa Muni, apparently they could not give a definite answer about what to do. The Vaishnava, however, is the most intelligent personality. Therefore, Maharaj Ambarish himself decided, in the presence of the Brahmanas, that he would drink a little water, and this would confirm that the fast was broken, but not transgress the laws of receiving the Brahman. In the Vedas it is said, Apo snati tad naivasitam naivasanasitam. This Vedic conjunction declares that the drinking of water may be accepted as eating or as not eating. Sometimes in our practical experience, we see that some political leader adhering to satyagraha will not eat but will drink water. Considering that drinking water would not be eating, Maharaj Ambarish decided to act in this way. シラ・プラウパーダによる解説です。断食を破るべきか、それともドルバーサムニを待つべきかは、板挟みになったマハラジャ・アンバリーシャが相談を持ちかけたとき、どうやらブラフマナたちはどうするべきという決定的な答えを出さなかったようです。しかし、バイシュナバは誰よりも知的な個性を備えたものです。故にマハラジャ・アンバリーシャはブラフマナのいる席で少し水を飲むという決定を自分で下しました。水を飲むことで断食を確かに破ったことにはなるが、ブラフマナを受け入れる法則に背くことにはならないからです。ベーダでは、アポシタヒタンナバシタンナバシタンと言われています。このベーダの結界は、水を飲むという行為は食べたことにもなるし、食べていないことにもなると断言しています。私たちの実体験の中でも、サチャグラハは食べないが水を飲むという思想に向上した政治の指導者を見かけることがあります。水を飲むことは食べたことにはならないと捉えて、マーラジャ・アンバリーシャはそのように行動することに決めたのでした。Om Gana Timirandasya Hinanjana Shalakaya Chakshura Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam
Tadati swapadantikam. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine. Vanchakalpatarishcha Kripasindhuvyacha Patikana Pavanebhyo Vaishnavyo Namaha Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Sarupakam Bhakta Vataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam. Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dina Bandhu, Jagat Pate, Gopesha, Gopika, Kanta, Radha, Kanta, Namostute, Tapta Kanchana, Gorange, Radhe, Vrindavaneshwari, Vishabhanu, Sute, Devi, Pranamami, Hari, Priye, Mukam Karoti Vachalam, Pangam Langayate Garim, Tat Kripa, Tamaham Bande, Shri Gurun Dina Tarini. Krishna Tvadiya Pada Pankaja Panduranta Ajay Rame Visatu Masaraja Hansam Prana Pranama Samaye Kapavata Pittai Kantavaro Danavidos. So this culture is that one should not eat. If a guest comes, you have to feed the guest before you can eat. ここでは、この、文化ですが、そのゲストが来たときは、ゲストが食べるときは食べない。Sometimes that's difficult. 時々難しいことがある。As a guest, sometimes people are insisting you have to eat. ゲストが逆に、That's culture. 夫人の後で食べるとか、Especially Indian. そのインドの文化。Eat more, eat more, eat more. もっと食べてくださいと勧めるということが文化です。But anyway, here, this was in previous ages where culture was very, very strong. 過去はその文化がもっと強烈だったと。ドゥルバサムニはとても力強い首都でした。Durvasa Muni is a partial, of Lord Shiva. だからドゥルバサムニはシバの部分的なパーシャル、拡張体ですか？部分です。So he's also asutosha. He's very easily pleased, and he's also. 彼はアトシャというサンスクリット語で言うんですけど、とても簡単に喜ぶし、ちょっとやるとなんかすぐ怒ってしまうと。そういう性質です。So here, Maharaj Ambarish is caught up. He's been doing this fast, and it's very ceremonial, and to get the benefit, and he's doing it for the benefit of his whole kingdom. Spiritual benefit. And if he doesn't break the fast at the right time, then the benefit won't be there. アンバリシャ・マハラージの環境というのは、その断食していたと。それはこの儀式によって、この恩恵を得る。それは王国の恩恵となると。それも精神的な恩恵である。ですから、このファースティングで破らないとまずいと感じていた。But he doesn't want to offend his guest, especially Durvasa Muni, because Durvasa Muni is famous for cursing. Also, if he's offended, he can give super blessings if he's. しかし、同時にアンバリシャ王は、ドゥルバサムニに失礼なことをしたくないと。
で、なぜかといえば、特にドゥルバーサムには呪いをかけたりする人でもあるし、また祝福を与える人でもあるので、あったからです。だからオフェンスしたくなかった。So he's consulting the Brahmanas. The king's always taking advice from Brahmanas how to act. ですから、王はブラーマナにどうしたらいいかというアドバイスを求めました。And the Brahmanas weren't sure either. ブラーマナはシェアリーダー。ブラーマナは一番一番偉い人というかリーダーだったからです。So he understood that drinking water is like simultaneously one and different. It can be considering, fasting to only drink water. マハラジ・アンベレイ氏は、このファースティングのことを破らない、その両面、水飲むことによって、同時で同じで異なるっていうか、両方の側面があるということを十分知っていた。Most of us would consider only drinking water to be a very austere fasting. 最も苦行は水だけ飲むこと。水も飲まない。But compared to complete fasting with no water, then it's eating mostly. If you do Ekadasi by completely no water or anything, then you can break the fast just by taking water. You don't have to eat grains. 結局完全に完璧に何も食べない飲まないをした場合は破るのは水でも OK と。So anyway, that's what he did. このように彼は実行したわけです。So there's things here. There's one thing about the atiti, the unexpected guest. It's very important. っていうのは望ましくないっていうんですかね。望ましくないお客さん。困っちゃうお客さん。When the guest comes, you have to treat them very, very nicely. You never know who it is. Krishna. There's many leelas and stories of the demigods or Krishna himself coming as an unexpected guest and looking like an ordinary person to test somebody. ですからゲストは、文化では、十分に、もてなさなければいけない。クリシュナのストーリーでもそうですが、リーラーとかもそうです。神々はクリシュナ自身がゲストを迎えて、迎えたりするわけです。そして普通の人をテストされるとか、そういう遊戯があります。Durvasa Muni, he gave blessings. We had, if somebody could serve him very, very nicely, then they get really nice blessings. ドゥルバーサムにも、素晴らしい彼に仕えた人には祝福を十分与える人です。And he would come as an unexpected guest and very severely test people. もし反抗的っていうんですか、そんなに尊敬を持たない人に対しては逆です。Even kings, even Krishna. 王様やまたはクリシュナであったとしても。And then the kings teach us how to serve, how to, even though they're king, they're so respectful to the Brahmanas. で、王様はどうやって奉仕をするかを教える人なんですが、So Durvasa is like Lord Shiva. He's very mysterious. He also has an ashram in Vrindavan, and there was pastimes there with gopis, and very nice pastimes. ドゥルバーサムにドゥルバーサムにはとても
神秘的な人でまるで芝のようです。ブリンダーバンのアシュラマで、ファーストタイムをやったりする。And just like, Shiva is very mysterious and misunderstood by almost everybody. 芝が神秘的なようにみんなドゥルバーサムニを間違って理解してしまう。So we can learn a lot from these just morality, basic, culture and everything in the Bhagavatam. Covers everything because it's spiritual completely, so everything is シバ subordinate のバガ to バタの中には spiritual. 道徳や文化、もちろんそういったスピリチュアルなことがすべて、その中に書かれています。So when guests come to the temple, 例えばお客さんがお寺に来たとき、we have to treat them like Krishna sent this person. 我々はその人をちゃんと面倒見なきゃいけないです。なぜかといえば、クリシュナが送ってきてくれた人だからです。We may not think, oh, this person is, but if we understand if they come to the temple, they're guided, everything is guided by the super soul, so we want to treat them, ここに、お寺に特に来るということは、その来られたゲストの方がスーパーソウルによって導かれたということです。だから、give them prasad, give them Krishna, give them love. プラサダを食べてもらったり、クリシュナを紹介する。And the guest comes to your house also. その自分の家に来たときは、もうしっかりです。You should be very happy that Krishna sent this person, especially some people, of course. We should be especially happy. お客さんは特にちゃんと面倒を見る。So Radharani, for instance, she served Jarasamuni somehow. She was very young. ラダラニがまだ幼少の時にドゥルバーサムニに奉仕をしました。And I guess he had visited the house of her father. So he blessed her. She had a super blessing. で、お父さんの家にいたんですが、ドゥルバーサムニはそれに喜んで祝福をラダに与えた。So she got this blessing that whatever she cooked would be sweeter than nectar, and that anyone who ate her cooking would never get sick. その祝福というのは、ラダが料理をしたら、それはとても美味しくてネクターで、甘露で、病気にならないという、そういう祝福をもらいました。And that's why Mother Yasoda found out about that. So that's why she made sure that Radharani would cook for Krishna every day. ですから、ヤショダは、クリシュナへの料理はラダラニにやってもらったんです。So that, very wonderful thing. 驚くべきことです。And also, Draupadi had this cooking pot that could feed any number of guests. ドルバディの場合もそうです。いくらでも出てくるポットがあって、それでたくさんの人を食べさせることができるポットがあった。Up until the point when she cooked. I don't know where she got that. But anyway, Duryodhana tried to utilize Durvasa Muni to cause trouble for the Pandavas. ドゥリオダナは計画を立てて、ドゥルバーサムニがドロパティとパンダマンのとこ行くように計画して、それを立行しました。So he served Durvasa Muni very nicely, and then Durvasa Muni asked, what do you want? で、ドゥルバーサムニに
上手に奉仕したら、ドルバー様には何が欲しいのかと聞きました。And he said, you go to the Pandavas, you know, in a certain time. ドリオダナ。ドリオダナはドルバー様に聞かれたと。で、ドリオダナは、その祝福は私がパンダバのとこに行く祝福を与えてくださいと言った。And Draupadi had this pot she got from the sun god, and it could feed any number of people. ドロパディは太陽神から不思議な壺をもらって、いくらでもたくさんの人に食べてもらえる入れ物をもらってました。But once she ate, then it was finished for the day. しかし、ドロパディが最後に食べたらもう出なくなるという入れ So 物。Duryodhana knew that they had finished, and they were in the forest and didn't have any food. And Durvasa Muni would go in with all his disciples and want a big feast. で、ドリオダナはそれらすべてを知っていたので、ドロパディが食べた後で、計らって森に行くように、もう食べるものが出なくなった状態で、ドルバーサムリが弟子を連れてドロパディのところに行くように計らいました。And they wouldn't be able to feed him, and then there would be trouble. Duryodhana was a really nasty guy. それで、パンダマはその呪いをかけられてしまうだろう。ドリオダナはすごく悪いやつだったわけです。Even though he had unlimited opulence and popularity and everything, he could never be satisfied. 例えば人が無限な富を持っていたとしても本当の満足は得られない。He would take great pleasure in causing trouble for Yudhishthira. その問題を起こすことで、ドリオダナはすごく喜んじゃうわけです。So he came there and, they panicked because there was no food left. Draupadi already ate. で、ドルバーサムニが来たときに、ドルパディはもう食べた後だったので、混乱しました。So he said, okay, we'll go to the river and have a bath and we'll come back for eating. で、ドルバーサムニは、じゃあこれから川に行って沐浴をした後でこっちに戻ってきてから食べますからと。そういうふうに言った。They didn't have anything. They didn't have any boga. They didn't have anything. No vegetables, no rice. で、ドロパティの周りには野菜とか料理するものすら何もなかった。And Draupadi was panicking and she's calling for Krishna. ドロパティは混乱してパニックになってクリシュナを呼びました。So Krishna came. で、クリシュナはそこに現れました。And Krishna said, give me something to eat. クリシュナは言いました。なんか食べ物を私に食べさせてよと言いました。So Draupadi was, no, we're already in so much trouble and then now you want to eat also. We can't do that. 何言ってんですか。私はもうその問題だらけですごい混乱してるのにあなたまでそんなこと言うんですかと。This is how personal Krishna is with the devotees, それはクリシュナが献身者に対してとても個人的にやり取りをしていると。He has, friendly, intimate relationships. 友人にはとても友好的な、個人的なやり取りをするということです。So he said, no, there must be something, come on and find something for me. なんかあるはずだと。頼むよ。So she looked on the cooking pot and somehow there was a little bit of something that didn't get washed off properly. で、ドルパティはその入れ物の中見たら、洗い残しっていうか、洗ったんだけど、その残ってしまったなんか食べ物がちょっと引っかかってついていた。And Krishna ate that. クリシュナそれを食べました。Very small, とても少しでした。And he said, he's satisfied.
大満足だとクリシュナは喜びました。And all of a sudden, Durvasa Muni and all his followers, they felt completely full. で、ドゥルバーサムニとその弟子たちは川にいたんですが、もうお腹がいっぱいになってもう満たされてしまった。So Krishna said, Bhima, go tell them to come for eating. クリシュナ、ビーマ Go tell the Durvasa Muni to come and eat. そうそう。それでドゥルバーサムに来て食べてくださいと言ってたんです。But they were embarrassed because they were so full they wouldn't be able to eat. So they just went away. They ドゥ thought, ル if, バ you ー know, サ集団は、弟子と先生はもうお腹いっぱいになったので、そこから、結局行っても食べられないので、もうそこから立ち去ってしまいました。the Dati Pratigrina, you know, if someone's offering you food, you have to accept it. So it's difficult sometimes. ほんの少しの食べ物を食べて満足した。So Krishna saved the Pandavas. で、パンダバをクリシュナがそういうことで危機を救った。パンダバの危機を救った。Ambarish, this is a wonderful pastime actually coming up. これを素晴らしいアンバリシャの王との、やりとりの遊戯です。And it comes along with the question somebody asked on Saturday morning about that we read so much about these sages and brahmanas cursing people, getting angry. But, you know, we usually think that a sage has controlled his mind and is peaceful. よく質問がよくあるんですが、そういうブラーマナとか聖者がなんで怒ったり呪いをかけたりするのでしょうか。聖者っていうのは平安であるのが定石なのになんで怒るんですか。Anyway, that's this pastime. これは遊戯です。Now, Ambarish, he was such a great devotee that that the whole kingdom was devotees. They're just following his example. アンバリシ王は偉大な王であって、そしてまた偉大な献身者でもあると。で、アンバリシャ王が偉大な献身者だったので、その国民もみんなそれに従って偉大な献身者であった。Yad yad acharati shestas tad tadiveta rojanaha. So yad pramana pujite lokas tadanavartite. Whatever a great person does, others follow. このバガバタギターで偉大な聖者がいれば、それにみんな国民は従う。So we're all, you know, in the eyes of someone, everyone's a great person. So if you're acting like a devotee, other people will also. 偉大な人がいれば、他の人もそれに従って献身者になる。So there's a story. Durvasa Muni had an ashram in Vrindavan. これはストーリーで、ブリダーサブリのはブリンダーバンのアシュラマにいた時の話です。And so that Indraduna Maharaj goes there every year with his person. パリキラまでインドラディムナスワミが行ったそうです。そこにアシュラマ。So the gopis wanted to go and feed Durvasa Muni and get blessings, so they could serve Krishna better. ゴピーはドゥルバーサムニンのところにクリシュナに奉仕をもっとしたいので祝福をもらいたいと。But the Jamuna was flowing really strongly and they couldn't get across. しかし、ヤムナ川は黒い
流れているので、わかんない。Excuse me。わかりませんでした。And Krishna said, you go tell the Jamuna, that if Krishna is the real brahmachari, let us get across the Jamuna. わかりません。すみません。もしもし。はい。あれマーラジの声が止まっちゃった。聞こえないんですよ。ね、なんか切れちゃったんだ。ミュートになってる。最後の役何ですかわかんなかった。クリシュナ・カースト・ブラマチャリ。ごめんね、そこのとこね、私ね、ちょっと私のなんていうのかな、あれをちょっとテストしてたから、ちょっとよく集中して聞いてない。ごめん。今から。マーラジは、ミュートになってる。カビチャンドルマーラジ、your microphone is mute. ブルマラージ。いない。あれいらっしゃいません。トイレかな。ちょっとよくわかんないけど、ミュートが出てないからわかりません。ちょっと新しいヘッドフォンをテストしてました。ハレクリシナー。Haribol? ハレクリシナー。じゃあ、 Oh, I don't know. I guess I got cut off. So anyway, like Prabhupada was very concerned every guest would get sadam. とにかくプラウパーダはそのゲストに対してその振る舞いというのは素晴らしくて、そのプラサーダをお配りになった。You'd be very, very concerned about that and make sure everybody got prasadam. Every temple is prepared to feed every, as many as come. Hopefully more and more will come. So, 素晴らしいプラサーダを、与えるように指示して、すべてのテンプルでもてなしがされています。and they get good friendship and they get books and they get Krishna Katha and they want to come back. そうすると、やりとりがあったので、友人関係になって、本を買ったり、クリシュナカタを聞くことで、またその魅力で魅了されて、人々をやっていきます。I don't know if it still goes on. In the early days, the Sunday feast was so opulent that people would come and they would just all week just be waiting for the next Sunday feast. 初期の頃、日本ですか、これ。素晴らしいプラサーダが出されていたので、人々はもう6日間、1週間1回だったので、待ち遠しく待っていました。
So that's, you know, it attracts people. まあ、その人々を魅了させました。Devamrita Swami, who's considered, you know, one of the best making new devotees, he says that one of the most important things is to have super prasadam so that people just want to come there just to eat, because, you know, everybody eating is anamoya is the main thing that we're all stuck with. We have to eat. まあ、デーバムイタスワミは新しい献身者を作るスーパーマンなんですけど、スーパーマンじゃ違った。そういう、それでスーパープラサーダ、素晴らしい、もっちゃくちゃ美味しいのを作って、ご馳走するので、人々は食べるために来てた。まあ、みんなアンナマヤで、まあ、食べることにとても。But everything about coming to the temple, the way they're treated, the friendly atmosphere, the loving relationships between the devotees, everything, that's what attracts people to want to join up and stay. まあ、もちろん、すべてそうです。素晴らしいケアというのは友人関係、その雰囲気、そういったものに魅了されて、人々は来る。So let's finish. Any comments or questions? 何かコメントや質問はありますでしょうか？ From here, it's a very, very exciting pastime. Okay. From this one on. So まあ、 be ready for it. まあ、ここではいろいろなファーストタイムがあると。So, Durvasa Muni is very famous. This is Krishna Lila, right? Krishna Lila. Yeah. How about the Chaitanya Lila? Durvasa Muni wa? About what? Chaitanya Lila. They were. I don't know. I haven't heard of that. I'm sure he is a Chaitanya Lila. Same person. Yeah, generally, question is why sadhu, like Durvasa Muni, is brahmana, making caste. That is a natural question. But you say leader.何かご質問ありましたらどうぞ。質問ではないんですけどね、まあ、招かざる客っていうのかな、急に来た人をよくそれは神様が代わりに来て、この人はどういう人かっていうテストする話があったんですけど、そのテストする話っていうのは、まあ日本でもそういうそれに似たような話があるなと思いました。多分仏教の話かなと思うんですけどね。When you told us that today an uninvited guest comes to the temple or to the house, and that might be maybe the demigod or maybe Krishna, you said, and that was a kind of a test. But we have that kind of a story in Japan too. I remembered. When you told, It's culture.まあそれは Japanese culture, the Buddhist culture is very intimately connected with Vedic culture. 日本の文化は仏教の文化ととても深い因縁があります。ベーディック文化と関係がある。ベーディック文化。仏教はインドから来てる。Here it says that Gangadas Pandit was Durvasa Muni. Now, I don't know where that comes from.
ガンガダース・パンディットがドルバーサムニで、それがチャイタニア・リラですか？Indirectly, Durvasa Muni, the story of the crocodile with Lord Chaitanya. 間接的にチャイタニア・リラのワニがドルバーサムニ。And it's another story about cursing, but I think in Satya Yuga, or in the heavenly planet or something, there was a naughty boy. ノリって何？ノーティーボーイ。ノーティーボーイって何？やんちゃな少年。やんちゃな少年。サッチャーユガではやんちゃな少年。And Durvasa Muni was sleeping, and this boy cut off his hair, the sage's long hair. まあ、そのドルバーサムには、その聖人の髪をやんちゃなボーイが切っちゃったんですよね。So he woke up and he was very angry. いたずらして、そのマイ髪を切った。And he cursed him, "You'll become a crocodile." で、それで、まあ、マルさんの続きで、呪いをかけられてワニになってしまった。And the boy was really scared. No, no, please, please, no, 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 no. で、その少年は、どうかそれはやめてくださいと拒否した。頼んだ。But like I was explaining before, the curses, you can't take back the curse, but you can reduce it and you can. まあ、呪いはそれをこう打ち消すことができる、それを移動させてなくすることもできる。So he said, all right, you be a crocodile, but in the Kali Yuga, when you touch the feet of Lord Chaitanya, then you'll become freed from the crocodile. まあ、わかりましたと少年に言われて、じゃあそれをじゃあそのワニになったけどカリユガでワニに生まれて、その後でチャイタニアの足を触ったらその呪いから解放されますと。So Lord Chaitanya was out in Navadvip, and there was one area was a very nice place, lots of cows and famous and milk sweets and everything. まあ、チャイタニアのリラでナバリビーパで、とても素晴らしい場所がエリアがあって、牛がいっぱいいい牛がいて、有名な場所でこの牛乳のスイートを作ったりする場所があります。And there was a big lake, beautiful lake there. And Lord Chaitanya wanted to go to that lake, and everybody said, "Don't go there, don't go there. There's a huge crocodile there." まあ、そこで大きな、湖があるので、そこに行こうとしたら、みんなそこに行くなと。そこにはワニがいるから行かないでください。But Lord Chaitanya went anyway, and this gigantic crocodile just came running out right at Lord Chaitanya. Everybody was panicking. まあ、でもそれをチャイタニアそこの池に、湖に行ったら大きなクロコダイルがやってきた。And the crocodile just touched it with his head, on the feet of Lord Chaitanya, and immediately it came out a beautiful demigod. Started glorifying Lord Chaitanya and offering. で、チャイタニアがその、クロコダイル、ワニがチャイタニアの足に触れた途端に、そのワニが神々にまた戻った。So the curse actually was a blessing because he got to touch the lotus feet of Lord Chaitanya. まあその呪いというのは祝福だったわけです。なぜかといえば、その人はチャイタニアの足に触れたからです。So many times the curses of these great sages is like that. It's not just bad. Not like if I curse someone and I get angry. 多くの場合は、聖人が呪った場合は祝福なわけです。それがすごく悪いとかそういうことではない。
they'd be blessings. それは祝福です。 Okay? よろしいでしょうか。So Radharani is connected Durva Samuni, serving. And Yeah, somehow, because Durvasamuni would often go to king's palaces and visit. And so Radharani, when he came to the home of Radharani's father, Durvasamuni, Radharani served him very nicely. So she Durva got that Samuni はbenediction. 王国の王様だったんですが、ラダラーニのお父さんの家に来たときにラダラーニが祝福をもらった。Means that Radharani understands Durva Samuni personality. Radharani is just expert at serving. She's expert at everything. まあ、ラダラーニは全てにおいて、能力が高い。エキスパートです。She wasn't afraid of him or anything. She just, it's her nature to be perfect host. Someone comes to your house, you take care of them. まあ、この、まあ、恐れがなく、その人が来れば、ちゃんともてなしていた。She was a very young girl at the time. ラダラーニはとても若い女性です。Means that Durva Samuni asking, you want to blessing like that? What? Yeah, he can give blessings. He can also give great blessings. He has power. He will give the blessings if somebody serves nicely. まあ、素晴らしく奉仕をすれば祝福を与える力を持っている。それがこのストーリー。If someone's offensive or proud or something, then they'll get cursed. It's not bad. It's getting what they deserve. まあ、ある人は侮辱をしたときに呪われれば、まあ、それは悪いことではなくて祝福である。So it's not easy, we want to welcome everybody, but at the same time, we have to discriminate. If somebody's very disturbance or something, we can't just let them live in the temple all the time. So it's a very tricky thing, preaching in Kali Yuga, when we welcome everybody, but at the same time, we have to be careful about it. まあ、もちろんそうですけれども、まあ、簡単ではないことが、まあ、現代社会であるわけです。それはやっぱり選ばなきゃいけないと。お寺に来たときに、どんな人が来たか、まあ、カリユガですからいろんなことがあると。すべての人がようこそというわけにはいかないときもあると。それは気をつけなければならない。Exactly. So we need to, keep Krishna in the center all the time. Keep the goal of life is whatever we're doing, we're trying to get to Krishna. まあ、どんな方が来ても、まあ、考えることは、ゴールはクリシュナであると。そこにこう導いていく。All right, so welcome everybody. まあ、ようこそ皆様。Ako Murti Ikui Fujimoto. Kairava Keshori Naomi Satchidananda Dasi Sudama Tadashi Goto-san Shinobu Ujjvala Yukari Yuri. Very good. Thank you all very much for preaching spirit, distributing books. 本配ったり、その説教の姿勢、どうもありがとうございます。We ended year 2020. Now get ready for the Chinese New Year, the year of the cow, mode of goodness. So let's be like a cow and just be giving everything the cow is good for humans, the milk, the stool, the urine, everything is beneficial.
まあ、2021年でね、牛年で、まあ、中国のお正月もそうです。吉兆で、牛は吉兆でミルクを出してくれて、我々に必要なものをいろんなものを与えてくれる。その、排泄物も素晴らしいものです。Okay, any other comment, reflection? Yeah, I have a Question? question. I see in ISKCON they selling cow daughter じゃなくて、multi. So many demigods living in the cow inside the body. Yeah. What means many demigod cow? What? Yeah, why many demigod living cow body? My question. Good question. Auspicious? They want to, I guess. まあ、なんで牛の体のっていうか、そういうお人形さんみたいなのをね、イスコンで売っていて、そこに神々が宿っていると。それはどういう意味なんでしょうか。まあ、それ貴重だから住んでる。Because everyone depends, the cows are so important. You know? まあ、なぜかといえば、すべての人がその牛に頼っている。とても大切な動物だ。Even Kaliuga, many people drinking milk. They eating meat, drinking milk every day. Milk shop, supermarket. Yeah, people are, that's what Lord Chaitanya told the Kazi, you know, that your religion is not very good. You're drinking the milk of the cow and you're using the bull to plow the field and then you're killing them and eating them. You know, this is not nice. まあ、ちゃんとカジにチャイタニアが話したことですけど、あなたの宗教良くないと。なぜかといえば、牛を使って牛乳飲んで、濃厚に使った後で殺して食べると。それは良くないというふうに言った。And nowadays that's the case too. Even in Judaism, they have a rule. You can't have dairy products and meat in the same refrigerator, even, you know, in the same meal. Originally there was no meat, and then it's like, well, no meat and milk at the same time. But at least they have some understanding. But nowadays people, they just exploit completely. Take the milk and the body. なんかジュディズムって何でしたっけ？ジュディシで、まあ他の宗教のルールですけど、まあその牛乳を飲んで、わかんなかったな。飲んだ上でまた肉も食べてしまう。まあ昔はそうではなかった。現代ではそうだった。Yeah, now Kali Yuga, so especially now coronavirus, so much influence. They are very, panic and cannot relax. But if take milk, so nice milk, then very relaxed because real milk is perfume, not perfume, kaori. You know kaori? Kaori is nice. Yeah. Kaori is very nice. So Kali Yuga milk no kaori, but still work. Yeah. いやミルクは人をリラックスさせる効果があって、また特に香りが、僕はその経験したことありますけど、昔そうだったんで、香りでやっぱりとても癒されるんですけど、今、カリユガで香りが、牛乳に香りがなくなったんですが、それでもミルクを飲むとリラックスする効果があります。That's why people like milk. So the thing is that understand that if you're killing a cow, you're disturbing the demigods, basically, whether they actually live there or not, But the idea is that
understand that if you kill the cow, the demigods are disturbed with you. It's not a good idea. まあ、ですから、これ、 Nowadays, there are so many cows, and that's one of the main reasons of all the trouble in the world, all the wars and all the diseases and all the natural disasters and everything is, a reaction for killing so many cows. まあ、ですから、まあ、さっきの話ですけど、牛の話の牛殺しですけど、まあ、牛をたくさん殺すことで神々が混乱してしまうと。で、神々やっぱりまあ、どこにもいるわけですが、いろんなとこにいるけれども、牛のとこにいると。で、そういうことで、そういうアイデアを人々は持っていると。で、牛を殺して、その反動が来て、良くない反動が来て、特に牛をたくさん殺してしまって、その反動で天災とか、それから増える人が増えたり、そういう反動が来るわけです。それは良くない。Human body also demigod we live in our body, right? Demigod. What was that? Human body also, our body I didn't hear you. demigod is living I practically don't know. because we have heat and we have burning upon another body. The demigod control. Never heard that, but まあなんか僕の質問は神々は僕らの体の中にもいて、この血とか筋肉とかなんかそういうものを直接的には支配してるんじゃないでしょうか。という質問でした。but it's definitely a valuable meditation, to understand the value of the cow. まあ、この牛の価値観というのは瞑想によって分かります。All right. Sorry, it's hard to. Some of these things, Achincha Veda Veda Tattva, we can't really explain exactly how or what or why, but because that's the way Krishna arranged it. まあ、この答えは、まあ、同時で同じなことなんと。それは、クリシュナの計らいである。And Prabhupada said, you serve nice prasadam cooked in ghee, and people will give up eating meat. まあ、プラパダは言いました。お客様にギーを入れた料理を作れば、人々は肉食べるのをやめますよ。So we want to serve really, really nice prasadam, so people don't want to, they know that. まあ、ですから私たちは素晴らしい、プラサーダを人々に食べてもらいたい。And of course, if we're cooking, like, meditating fully on this is for Krishna's pleasure, it will be a really nice prasadam because cook for Krishna really nice. Everything will be 大事な really の good. は料理するときにこの瞑想ですけども、クリシュナの喜んでもらうために作るというと、プラサーダはもう本当に素晴らしくなります。Okay? よろしいでしょうか。 Anyone else? I'm Funny. sorry. ありません。大丈夫です。すいません。はい。なんだっけ、エカダシのブレイクはい。とかいうのは、例えば、キルタンさんとかのような、
なんだっけ、プジャリうんは、例えばその DT やってる間にその時間が来たりした時とかっていうのは、お水を飲むとか、そういうあれがあるんですか？英語でどうぞ。そういうのがいいお願いします。Maharaj, her question is that when breaking the Ekadasi, that is Dwadasi you said, and for example, Kirtan Prabhu he is doing the Pujari work, and while he's doing the Pujari work, the Dwadasi time become, then what he would do, what kind of thing he can do, like drinking water. She's asking. What? That wouldn't happen very often そんなことはあまり起こりませんよって、普通はそんなたくさん起こりません。 because usually that time is, like 3 or 4 hours. その時間というのは3時間か4時間くらいだから、 There's a couple days where it's like, just a few minutes or something, but you can drink some water. That's all. その2、3日あったときに、その2、3分でもってちょっと、水を飲めばいいでしょ Or because you're actually worshiping Krishna, then, it doesn't matter probably. う。実際に本当にクリシュナを礼拝しているのであれば、そのようなことはあまり問題になりません。There's circumstances like that. 状況がそのようであるからです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。There's a few days where this breaking fast, it says from 4:42 until 4:46 or something in the morning. So, だから but その日が most 何 of 日かあるよ。 the time it's from 6 o'clock morning till 10 o'clock or something. So, there's no big problem. 朝6時から10時ぐらいまでだから、そんな大きい問題にはならないと思います。Okay. ハリクシナ。ありがとうございます。カビチャンドルグルマラジキ。ジャイ。はい。 Going a little bit long. Thank you all very much. ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございます。 Yeah, everybody お手伝いありがとうございます。 chant the holy name, spread the holy name, take prasadam, distribute prasadam, read the book, distribute the book. Your life will be perfect. 聖なる皆を唱えて、プラサーダを食べて、本を配って、そうすることによって、人生が完成します。完璧です。Or Premanandi Hari Hari. Beautiful. So tomorrow we catching books. Okay. はい。Good luck.